Bhuti, ndicela uvule torho. Ndimumbali. Hayi, ngena. Ufuna ngike Mbali this time? Ndithini wethu but nje kuphathela nabo kutya. Hayi khona Mbali man, sukuma into zenza kwaze zikufanele. Wenzani? Ndiyathemba ba uzokonwabela ukutya. Mbali, lalela la. Kokuthoma mina nawe angikhumbula usifaka namaring. So angisindoda umuntu mina. Kwesibili akazeli wena la. And I hope sesenekhaya because uzoba a street kid soon. This house belongs to my brother, the one you met at. Kutlwana. Ndiyazi bana asazani. And ndiyazi indlela ofika ngayo. But ke mna ndinguye umbulali. Umuntu obulele ubhuti wakho uzivumele yena ngomlomo wakhe wathi nguye. And uthe nawe uyalandela ke tana. Hey. Azongicama ngithingibele uthi izolo wena ne? Ayikho into engayaziko ngawo wena. Nje sengiyabona ukuthi uboka ngibeka right. Ungisathana onamanga wena man. Hayi bona. And angazi ukuthi umfowethu beka yapi le Eastern Cape ebantazaneni bamaXhosa. Sis. Ngibambi, izandla sigcola ama gems. Phuma la. Yazi sawuthanda ukhuqa. Because ukudala ndinyamezela kaloku ndiyuca. And andiyazi le nto uyayazi ngami. Andanakucima kwami ndiyakufuna nawe okanye jonga ke but ndike ndikuxelela. Kudala muzi ndikuxelela. Andimbulelanga ubhuti wakho. Andimbulelanga. Cela zikuyikhuphele emqala unayo kuma kwami ndiyakufuna. And awuyona le nto ndityala ngayo. Sweet threats. Ayikuphe. Ngifuna lokudlanyana wakho. Yenkosikazi sufikile. Hayi wozo ngikumbela uthame hansi. Awushoke man nkosikazi awulambanga yini uzodlani nkosikazi ngiyacabanga ukuthi vele indlala sephethe wena manje. Hello stranger. Okay. Lalela la nkosikazi. Yazi bengithanda uxolisa man ngakho kokwenzekile ngalela langa. Yazi nkosikazi bengekho esimene si right man. Futhi uyabona nosesi wami uMalitsathi. Hey. Ushile la emhlabeni. So nkosikazi bengidinga umuntu ozongiduduza. Ungakho ngihlangene nale yantombazana leya kodwa wena khululeka. Yabona indaba yethu iyaphelela ngalela langa leya. Ayikho into eserious esachubeka phakathi kwami naye. Ngiyakuthembisa nkosikazi. Into kwani ngiyabona manje nkosikazi ngisaba ukukhuluma nami. Wathi bayini buto? Tasani tanta kunangutisa ematihlweni. Nitakombela rivalelo. Kaso kusukulela ndivani kuruketelini. Rivalelo. Hayi nkosikazi khululeka wena ma. Uyabona sikho nesidingo sokuthi uxolise. Vele uyabona usesi wami amalanga yakho vele basa aphelile la emhlabeni. Besa ukugila nogoga. Yabona konke lokho sengidlulisile nkosikazi. Letsiki. Wathi bapini. Mutswari wa mina unzwele ku n'wanuna wa hloniphiwa. N'wanuna angaraseliwi. Ende buto. Ni kombela ku nrivalela siku leri yaku ni behave indlela yin'wana leyi nga expectangiku. Mina ni n'wansati wa xihlonipho. Ni n'wansati loyi nga na nduti. Buto. Hayi nkosikazi mama kamanjani lawa khuluma bona yazi nkosikazi thina singabantu siyawenza amaphutha ungakho nami ngithi lento engiyenzile ngalela langa bokuliphutha futhi bengaqondile ukuthi ngikuzwisa ubuhlungu nkosikazi ngisaba ongcolele. Wathi bakuyini buto
kombela u ni rivalela ku va ni ku rhuketeli ni siku leriya wa ni rivalela ku va ni ku rhandzini ende wa tiva ku yini Vuto a ni ku zondi ende ni nge tshami ni ku zondini Vuto lexi nga ta ku byela ku xona loko lava ti-advice swa ti-relationship wa ni foyinela loko lava ku pfuniwa hi swin'wana wa ni vitana good luck Kosijamenyana nkosikazi ngisakhuluma nawe. Vuto u nge koti ku lunghisa ndlasi leyi nga fayeka. Kathanda. Umbonile ke tani ubhuti wakho ehamba unyakalo. But yazi ndithi nona lento senzayo manje sizifihla. Kutheni sawusifihlana? Kodwa unyakalo yena qhubekile nobomi bakhe. Nonku, what did you just say? Did I hear you correctly? I know my ears are not deceiving me. So bendingathethi nawe ndithi. So into ofuna kuyivile. Ungibathanda wena. You know, if I were you, I was going to be ashamed of myself. Ngoba? Why? You're sleeping with my own brother. What are you trying to achieve exactly? What is your motive? Are you trying to cause chaos? Oh, so ucinga uba lento uyithetha izanto ezandifeel ashamed okanye izanto ezandiset njengoke but andifeel ka-sad. You know why? Because I don't care indlela oziva ngayo. Okay, now I see. You are trying to hurt my feelings only because of I've finally moved on with my life. Can I ask you one question? Do you even care about our relationship? Relationship? Hey, the relationship. Because last time I checked, where now we are just siblings. Wait, what? That's what he told you. Look, Batano is my brother. Don't ever try to cause conflict between us. I know he'll never lie to you about me. The only person who's a liar here is you. And now I understand why you're always fighting with your daughter. Because of you are some wretched hoes. Ni kebereshi ni naman sis. Nonku, you know, I didn't mean it that way, you know, right? You know. Phendwa izame lento izama yebo.